Job, chapitre 9. Et Job prit la parole et dit : Certainement, je sais qu'il en est ainsi. Et comment l'homme serait-il juste devant Dieu ? S'il veut plaider avec lui, il ne lui répondra pas 1 fois sur 1000. Il est habile en son intelligence et puissant en sa force. Qui lui a résisté et s'en est bien trouvé ? Il transporte les montagnes, et elles ne le savent pas. Il les bouleverse en sa fureur. Il fait trembler la terre sur sa base, et ses colonnes sont ébranlées. Il parle au soleil, et le soleil ne se lève pas, et il met un sceau sur les étoiles. Seul il étend les cieux, et il marche sur les hauteurs de la mer. Il a créé la grande ours, l'Orion et la Pléiade, et les régions cachées du Midi. Il fait de grandes choses qu'on ne peut sonder, de merveilleuses choses qu'on ne peut compter. Voici, il passe près de moi, et je ne le vois pas. Il passe encore, et je ne l'aperçois pas. S'il ravit, qui le lui fera rendre ? Qui lui dira : que fais-tu ? Dieu ne revient pas sur sa colère. Sous lui sont abattus les plus puissants rebelles. Combien moins lui pourrais-je répondre, moi, et choisir mes paroles pour lui parler ? Quand j'aurais raison, je ne lui répondrais pas. Je demanderais grâce à mon juge. Si je le citais et qu'il me répondit, je ne croirais pas qu'il voulût écouter ma voix. Lui qui fond sur moi dans une tempête et qui multiplie mes plaies sans motif. Il ne me permet point de reprendre haleine, il me rassasie d'amertume. S'il est question de force, il dit : me voilà. S'il est question de droit, qui m'assigne ? Quand même je serais juste, ma bouche me condamnerait. Je serais innocent, qu'elle me déclarerait coupable. Je suis innocent. Je ne me soucie pas de vivre, je ne fais aucun cas de ma vie. Tout se vaut. C'est pourquoi j'ai dit : il détruit l'innocent comme l'impie. Quand un fléau soudain répand la mort, il se rit des épreuves des innocents. La terre est livrée aux mains des méchants. Il couvre les yeux de ceux qui la jugent. Si ce n'est lui, qui est-ce donc ? Mes jours ont été plus légers qu'un courrier. Ils se sont enfuis sans voir le bonheur. Ils ont glissé comme des barques de roseaux, comme l'aigle qui fond sur sa proie. Si je dis : je veux oublier ma plainte, quitter mon air triste et reprendre ma sérénité, je suis effrayé de toutes mes douleurs. Je sais que tu ne me jugeras pas innocent. Moi, je suis condamné. Pourquoi me fatiguer en vain ? Quand je me laverai dans la neige, quand je purifierai mes mains dans la potasse, tu me plongerais dans le fossé et mes vêtements m'auraient en horreur. Car il n'est pas un homme comme moi pour que je lui réponde, pour que nous allions ensemble en justice. Il n'y a pas d'arbitre entre nous, qui pose sa main sur nous deux, qu'il ôte sa verge de dessus moi et que cette erreur ne me trouble plus. Alors je lui parlerai sans crainte, car dans l'état où je me trouve, je ne suis plus à moi.